Þrjú snjóflóð féllu á byggðina í Neskaupstað í morgun og eitt þeirra hafnað á íbúðarhúsi. Hús voru rýmd í Neskaupstað, Eskifirði og Seyðisfirði. Hátt í 500 manns þurftu að yfirgefa heimili sín. Snjóflóðið í Neskaupstað ruddi sér inn glugga og yfir sofandi fólk. Faðir þurfti að grafa dóttur sína upp úr snjóskafli. 10 manns þurftu að láta gera það sárum eftir glerbrot. Kona skaut 6 til bana þar af 3 börn í skóla í Tennessee í Bandaríkjunum í dag. Lögreglan batt enda á árásina með því að skjóta konuna til bana. Forsætisráðherra Ísraels hefur frestað umdeildum breytingum á dómskerfinu sem hefur verið mótmælt vikum saman. Aukinn þungi færðist í mótmælinni í gærkvöld þegar varnarmálaráðherrann var rekinn. Lambakjöt verður fyrsta íslenska landbúnaðarafurðin til að hljóta upprunavottun Evrópusambandsins og skipar sér þar með í flokk með ítalskri parmaskingu, grískum fetaosti og frönsku kampavíni. Komið sæl. Þrjú snjóflóð féllu í Neskaupstað í morgun og féll eitt flóðið á íbúðarblokk. Íbúum sem voru heima við var mjög brugðið. 10 manns þurftu að leita sér aðhlynningar. Fyrsta flóði féll 6 leiti í morgun innarlega í firðinum fyrir innan þéttbilið og vestan við Varnagarða við Urðarteig yfir Strandgötu og sjó fram. Þetta á sama stað og mannskætt flóð féll 1974 þegar 12 fórust. Flóðið í morgun lokaði veginum inn í bæinn. Stuttu síðar féll annað snjóflóð á mun utar eða þar sem varnargörðunum sleppir. Það féll úr neskýli á 4 íbúðahús við Starmýri. Þá fór snjóflóð einni á 3 íbúðarhús til viðbótar. Íbúar björguðust án alvarlegra slysa. 10 þurftu aðhlunning á sjúkrahúsi og sum vegna skurði eftir glerbrot. Þriðja flóðið féll svo úr Bakkagili og stöðvað skammt ofan byggðarinnar við Gauksmýri. Í kjölfari var fjöldi húsa rýmdur. Rýmingarsvæði var stækkað þegar leið á daginn og tók þá einnig til húsa sem eru undir varnargörðunum. Fjöldahjálparstöð var opnuð í félagsheimilinu Egilsbúð. 300 manns hafa komið þangað í dag. Og Rúnar Snær Reynisson fréttamaður er á Egilsstöðum. Það er enn ófært til Neskaupstaðar, ekki satt Rúnar Snær? Jú, mikið rétt. Það ófært til Neskaupstaðar og við höfum ekkert komist þangað í dag en við höfum verið í sambandi við fólk á staðnum sem var lýsir reynslu sinni. Nú, faðir þurfti að grafa dóttur sína upp úr snjóflóði sem að ruddi sér leiðin í Svefnabergi og kona í sömu blokk þurfti að þola það að snjóflóð kæmi inn Svefnabergisgluggann og upp í rúm til hennar. 4 íbúðahús við Starmýri 17-19 varð verst út í snjóflóðinu í Neskaupstaði morgun. Íbúar á annarri hæð hússins urðu fyrir flóðinu. En ég er svo stundin stofu með yngstu stelpuna mína þegar hann kemur bara hálfbar til sprenging og hurðin fram á gang fer út og snjófa bara beint inn. Ég hleyp bara strax inn í herbergisgang sem snýr upp á fjalli og næ syni mínum út þar sem hann vindar slappalega, hann fekk smá snjó á sig og reyna að fara inn í hjónaherbergi þar sem dóttir mín og maður minn eru. En hurðin þar bara pikkföst. Ég heyri aðeins gátur í dóttir mínu og hefur maðurinn vist risið upp og farið að grafa hann upp og letta aðeins undir. Svo hringdi ég bara neðalinn og lítið þetta og beigði í horninu eftir aðstoð. Í íbúð sem einnig í blokkinni og annari hæð var kona sofandi upp í rúmi. Hún vaknaði við það að snjóflóði ruddi sér leiðin svefnherbergisgluggann og yfir rúmið. Hún treysti sér ekki í viðtal. Og hún var sofandi og hundurinn hennar á gólfinu. Og þau eru bæði bara alveg á kafi í snjó. Og fengu náttúrulega bara gler og karma og alls konar yfir sig, sko. Móðir Helgu var mjög brugðið. Henni tókst að klöngrast fram úr svefnabergjunu og hringi neyðarlínuna sem sendi til hennar björgunarsveitina. Og þá hefur sko flóði komið líka inn stigaganginn og brotið upp útidyrahurðina hjá henni, sem er alveg svona stór og þykk eldarnarhurð, sko. Þeir ná henni ekki þar út, sko, þannig að þeir endanum ná henni bara út þurfa ná henni út hérna gluggann. Sem segja annarri hæð. Móðir Helgu var berfætt í náttfötum og gat ekki náði í fötin sín. Hún skarst á fótum að gera þurft að sárum hennar á sjúkrósinu. Anna, yngsta dóttir hennar og sonur, sluppa án meðsla. Maður minn, hann lenti í svolítið vestri, hann er myndir eftirleita þegar hann svolítið vangar. Og dóttir okkar er með svolítið mikið að skrámum en annars bara erum við brett. Já, hjá mér er Hjalti Bergmar Axelsson, aðstoðar yfirlögreglu þjónn á Austurlandi. Segðu okkur, Hjalti, já, hver er staðan á rýmingunum núna? Eigið þið vona á rýmingum verði aflétt á morgun? Nei, við höfum ekki vona á því.
Við höfum ekki vonað því að þeim er alveg tverin að veðrið hefur gengið alveg niður og vera hægt að meta stöðuna með fjallasýn og hérna góð útsýni. En það hefur þurft að rýma hús í Neskaupstað á Eskifirði og Seyðisfirði. Hversu margir hafa þurft að flýja heimili sín? Þetta eru rétt 500 manns. Það eru 370 sem komu í fjöldahjálparstöð í Neskaupstað, 70 manns á Eskifirði og 60 á Seyðisfirði. Einhverja ráðleggingar til fólks? Verður ekki áfram snjóflóðhætta á vegum til dæmis? Jú, við erum ráðleggjum fólki að vera raunin ekki á ferðinni á þessum svæðum sem svona vest hafa orðið úti í þessum veðurham og fylgjast vel með tilkynningum og veðri og færð og svona raunir rétt að það komi fram í lokin líka að það er verið að vinna í því að aflétta neyðarstigi á Austurlandi út af snjóflóðahættu. Takk hérlega fyrir það, Hjalti Bergmar. Nú í Neskaupstað stýrir Sveinn Halldór Oddsson Sóega aðgerðum fyrir björgunarsveitir og við rættum við hann nú rétt fyrir fréttir. Já, samt að hjá okkur núna er nú svona farið að róast. Það er búið að rýma allt sem að lagt upp með að rýma og núna er svo sem verið bara að hjálpa fólki að komast í gistingu hér á þar og svo sem vinna í fjöldahjálparstöðinni. Bærin eru þetta einangraður og illfært bæinn, en veðrið er nú aðeins að skána sem betur fyrr. Þannig að það er bara áfram verið að meta hættu og skoða í fjallið með tilhildist og flóðhættu. Sveinn segir daginn hafi verið mjög annasaman eins og gefur á skilja enda búið að rýma stóran hluta bæjarins og vegna ófærðar í bænum hefur björgunarsveita fólk síðum að koma fólki á milli staða en á 400 manns voru skráðir inn í fjöldahjálparstöðina. Ekki ljóst hversu margir eiga eftir að gista þar, en ekki er útlit fyrir að rýmingu verði aflétt alveg á næstunni. Hann segir alla hafa lagst á eitt, björgunarsveiti, lögreglu, sjúkralið og aðra. Einhverri hlutu áverka í flóðinu, en ekki er talið að þeir séu alvarlegir. Fólk eru svolítið brugðið, það eru alls í mörg ár síðan að hafa rýmt hérna á Norðfirði. Þannig að mennum þetta vissulega er mönnum órótt. Í þessum aðstæðum. Já, varðskipið Þór er á siglingu til Seyðisfjarðar og er væntalegt þangað klukkan 9:30 í kvöld. En fjölmennt björgunarlið frá suðvesturhorni landsins kom fljúgandi hingað til Egilsstaða í dag og þessi hópur á að vera til taks á Austurlandi á meðan að neyðarástand varir. Þyrla Landhelgisgæslunar lenti á Egilsstöðum skömmu eftir hádegi í dag. Með í för voru þrír leitarhundar ásamt umsjónarmönnum. Ég frá björgunarsveitin Ársali og störfum með björgunarhundasveit Íslands og erum komnir núna hérna á Egilsstaði og vitum svo sem ekki nákvæmlega hver næstu skrif eru en við erum hérna til að vera til taks ef að fleiri snjóflóð falla. Svo eru fleiri hundar á leiðinni. Skömmu síðar lenti á Egilsstöðum leiguflugvél frá Icelandair sem almannavarnir sendu sérstaklega austur. Borð var liðsauki og fleiri leitarhundar, einnig svæfingalæknir sem þyrlan ætlaði að reyna að flytja á umdæmissjúkrahúsið í Neskaupstað. Og hverju voru að koma með þessari flugvél? Það er björgunarsveitir og frá sjúkraflutningum og síðan er frá lögreglu. Þannig að það er bara öflugt lið tilbúið en við vonum að reyna ekkert á þetta. Og mun þetta fólk þá bíða hér á Egilsstöðum, bíða átekta? Já, við erum bara að færa ykkur bjargirna nær því að við erum langt frá þeim og hvernig að það sé allir tilbúnir en við vonum bara að ástandið gangi yfir og þetta verði allt í lagi hjá okkur. Og þá höldum við aftur hingað til Reykjavíkur þaðan sem aðgerðum hefur verið stýrt. Pétur Magnússon fréttamaður er í samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógarhlíð. Hver er staðan nákvæmlega núna? Jóna, hérna hjá mér Víðir Reynisson, yfir lögregluþjónn almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra og það kannski best að spyrja hann. Víðir, hver er staðan? Já, staðan er sem svona heldina séð að þá teljum við okkur búin að ná tökum á þessu verkefni í augnablikinu. Það er búið að rýma allt sem að þarf að rýma. En svona það er svona það sem að stendur uppur og koma fólki í öruð skjól. Hvernig eru horfurnar hérna á þessu svæði nú í dag og kannski næstum daga? Það er sjálfsagt mjög erfitt með að meta stöðuna eins og núna vegna bara þess að skyggni hefur ekki gefið til þess að snjóeftirlitsfólki hefur geta gefið okkur nákvæma lýsing á því en staðan verður ekki endurmetið aftur fyrir fyrramálið og það er að koma svona heldur skárra veður í nótt og í fyrramálið þannig að við teljum okkur kannski fá smá glugga þá en síðan er aftur versnandi spá þegar líður á vikuna. Hafa þessar aðgerðir verið mjög umfangsmiklari sem eru við aðrar, hvað hafa margir tekið þátt? Þetta er svona einn stærsta rýming sem við ferði í mörg ár og örglega svo stærsta á Austurlandi í ára tugi.
og eins og segir 500 manns eitthvað svo þurfti að fara heiman. Það var um þeim svona 300 manns tekið þátt í aðgerðinni með einum öðrum hætti í dag. Einmitt og jú, á Eskifirði og Seyðisfirði var líka lýst yfir hættu ástandi í dag og þar þurfti að rýma alltaf 6-10 íbúða húsnæði. Á Seyðisfirði voru 40 hús rýmd og náði rýmingin bæði til húsa norðan og sunnan megin í firðinum. Mikið fannfergi í bænum og norðan megin þurfti að rýma hús í 6 götum en í 2 götum sunnan megin. Samtals þurftu tæplega 30 manns að yfirgefa heimili sín. Rauði krossin opnaði fjöldahjálparstöð í Herðubreið þar sem fólk kom saman í dag, spjallaði og tók því rólega. Það hefur verið ófært til Seyðisfjarðar í allan dag og íbúar því inni lokaðir við þessar aðstæður. Margir eru órólegir og minningar frá skriðuföllunum í desember 2020 rifjast upp. Bæði frystihús og bræðsla síldarvinnslunar eru á rýmingarsvæði á Seyðisfirði. Bræðslan var í fullum gangi þegar ákveðið var að rýma. Þar urðu 4 starfsmenn eftir, fram eftir morgni, til að keyra vélar verksmiðjunnar niður. 16 íbúðarhús voru rýmd á Eskifirði, en þar eins og víða annars staðar á Austurlandi snjóaði mikið á stuttum tíma og snjóalög því óstöðug. Á Eskifirði voru hús við götur innst í bænum rýmd, inn í dal sem kallað er. Fjöldahjálparstöð var svo opnuð í grunnskólanum á Eskifirði. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, já, hvað geturðu sagt okkur núna veðurspáin já, í kvöld og í nótt til þangað til fyrramálið? Já, það verður mun betra núna í kvöld og nótt. Það verða kannski einhver stöku jél eða daldi jél svona fram eftir morgni. En annars, já, það er að lægja líka. En er þá meiri úrkoma eða? Nei, það verður bara úrkoma lítið núna á í kvöld og nótt og á morgun. Síðan fer þetta vestna aftur á miðvikudaginn, þegar líður á miðvikudaginn og svona sérstaklega miðvikudagskvöldið og þá á Austfjörðum sérstaklega þá. Þá mun úrkoman aukast. Verður þá tala jafn slæmt og var núna? Það er svolítið annars eðlis en það verður svona stíf, svona nokkuð hvöss austanátt með talsverði ofankomu svona í fjöllum allavega. Það er svolítið óvissa með svona hversu mikið hlýnar, þannig að eins og þetta er núna þá er þetta bara aðalega snjókoma eða slitta til fjalla. Það hlýnar ekki nóg mikið. En er mikil hætta til staðar bæði núna og næstu dag? Snjóflóð og hætta? Já, hún mun alltaf minga núna, svona smá hlýja, en hún mun svo snar aukast já, líklegast á miðvikudag 5. og svona föstudag. Það er svona útlit fyrir að það drægi verulega úr úrkominni allavega á laugardaginn, kannski föstudaginn. Það er eins gott að fylgjast vel með öllum tilkynningum. Já, heldur betur. Guðmundsson, þú fer betur yfir allar veðurfréttir allstæðar á landinu að loknum íþróttum. Já. Takk. En þá eru það aðrar fréttir dagsins. 3 börn og 3 kennarar voru drepin í skotárás í barnaskóla í Nashville í Tennessee í Bandaríkjunum í dag. Kona á 30-aldri réðst inn í skólan vopnu 2 riflum og skambissu og hóf skothríð. Lögreglan var fljót á staðinn og stöðvaði árásina með því að skjóta konuna til bana. 3 fórnarlambana voru börn og 3 voru kennarar. Engir aðrir urðu fyrir skoti, lögreglan hefur ekki enn borið kennsla á konuna. Á annað 100 nemendur og kennarar voru í skólanum þegar árásin var gerð. Þótt skot árásir séu algengar er afar sjaldgæft að konur fremji þær. Breytingum á dómskerfi Ísrael sem hefur verið mótmælt harlega vikum saman hefur verið slegið á frest. Benjamin Netanyahu forsætisráðherra tilkynnti þetta nú undir kvöld. בן אדם אחד מאוד מסוכן שקוראים לו ביבי נתניהו. אני ישבתי על הספה בבית כבר עם פיג'אמה והרגשתי שאני חייבת לבוא. שונה ברודסט איבור אי תל אביב ודי גרקוולט תיאר נתניהו רק יוב גלנט ורדנמלור אותרה. sem hafði kallað eftir því að umdeildum breytingum á dómskerfinu yrði frestað. Fljótlega tók fólk að streyma að þinghúsinu í Jerusalem og að heimili Netanyahús. Mótmælin heldur áfram í dag og stærsta verkalýðsfélag Ísraels boðaði allsherjar verkföll. Í morgun ætlaði Netanyahu að ávarpa þjóðina en ekkert bólaði á honum fram eftir degi. Ísraelskir miðlar greindu frá því að hann hygðist fresta frumvarpinu umdeilda og ræða það við stjórnarandstöðuna.
Rétt eftir klukkan 8 kvöld að ísraelskum tíma steig Netanyahu loks í pontu og sagðist ætla fresta frumvarpinu. Kshiyesh efsharut limnoa milchemet achim beidavrut ani kerosh memshala lokeach pesek zman leidavrut. אני נותן הזדמנות אמיתית להידברות אמיתית. Íslenskt lambakjöt hefur hlotið upprunavottun Evrópusambandsins og það fyrsta íslenska landbúnaðarvaran sem hlýtur slíka vottun. Vonir standa til að vottunin auki eftirspurn bæði hér heima og erlendis. Upprunavottuninni ætlað að auka neytendavernd, verðmæti afurða og koma í veg fyrir matvælasvindl eða vörusvik. Íslenskt lambakjöt eða enska vörumerkið Icelandic Lamb fyrsta íslenska landbúnaðarafurðin til að hljóta slíka vottun. Hér höfum við þrjár rómaðar landbúnaðarafurðir sem allar hafa fengið samskonar upprunavottun. Þetta eru grísku feta, spænsk serranoskinka og ítölsk parmaskinka. Allar skartar þær þessum stimpli hér og því ætti ekki líða langur tími þar til íslenska lambið skartar sama stimpli. Það fær engin vara eða vöruflokkur þetta nema að geta vísa til hefðar, geta vísa til þess að hráefnið komi frá ákveðnu svæði og að það sé allt saman unnið. Það er að segja öll framleiðslan og pökkun og allt slíkt fer fram á sama stað. Það tók 6 ára að fá vottuninni gegn en nauðsynlega stimpla og pappíra þarf hérlendis áður en umsókninni send til Evrópu. Vottunin klárlega gæðastimpil, segir Hafliði og standa vonir til þess að íslenskt lamb verði eftirsóttara til útflutnings en líka meðal erlendra ferðamanna. Ef við horfum til fordæmanna, þá sjáum við það að það skila sér í bættum hérna, viðskipta samböndum, aukin athygli, þannig að þetta getur aukið bæði eftirspurn og framlegð fyrirtækina. Ríki sunnar í Evrópu eru ötul við að skrásetja vörur sínar eins og íslenskir neytendur hafa eflaust tekið eftir. Salatostur hét til að mynda fetaostur en Grikkir voru ekki sérlega hrifnir af því. Svo það hann hávarður. Hann hét áður Havarti en það geta ekki allir ostar orðið Havarti. Til þess þurfa þær að vera framleiddir í Danmörku. Nú verðist sem von sé á nýjum Baldri til Stykkishólms í haust. Tíðar biðlanir á núverandi skipi hafa vakið ugg og bæjarstjóri í Stykkishólmi segir komunir ferju nauðsynlega til að endurreisa traust á farþegasiglingar Breiðafjörð. Nýja skipið kemur frá Norður Noregi og heitir Röst. Fólk hefur beðið lengi eftir því að fá nýjan Baldur í staðinn fyrir þennan hér. Og svo verðist vera sem að því verði nú loks að ósk sinni. Og er þetta skip betra heldur en það skip sem að nú þegar er í notkun? Það er að minnstu kosti að uppfylla gerir ráð fyrir allar nútíma öryggiskröfur sem kannski ekki það sama sem hægt að segja núverandi skip. En hins vegar flutningsgeta þess skips ekki jafn mikil og núverandi skips og ég gerir ráð fyrir því að framtíðin sé sú að ríkið sé nú kannski þegar byrjað að hefja undirbúning að hönnun og smíði nýra ferju sem að svo mæti þó betur þörfum samfélagsins og þá aðallega fiskgjaldinu á Vestfjörðum sem er í blússandi siglingu. Koma nýju ferjunar áætluð um miðjan október næstkomandi. Jakob segist reikna með því að sæferðir tryggi samfellu í ferjusiglingum Breiðafjörðin þanga til. En hvað með dráttarskipið Gretti sterka? Viðvera dráttarskipsins Gretti sterka hefur náttúrulega verið mjög mikilvæg liður því að reyna að skapa þetta traust á ferjusiglingum. Og þrátt fyrir að hérna við kannski þurfum Gretti sterka ekki endilega fyrir þá hið nýja skip. Það var hins að staðsetningar dráttarbrátti stykki sem við afskaplega hendu fyrir alla sjófarendur hér á Vesturlandi og Vestfjörðum. Þannig að ég myndi halda að væri svo sem var heppilegt að hafa dráttarskip hér í Stykkishólmi svona til framtíðar. Í sumar á endurnýja 7 km kafla á Vatnsnesvegi í Húnaþingi vestra. Sveitarstjóri segir hálf öfugsnú eða ráðast í vegagerð á svo stuttum kafla þegar endurbyggja þurfi 70 km veg fyrir nesið. Íbúar og sveitarstjórnarfólk í Húnaþingi vestra hafa árum saman barist fyrir nýjum vegi fyrir Vatnsnes. Vegurinn löngu úr sér genginn og ef rignir verður þessi leið lítið annað en holur og urbleita. Nú stendur til að endurbyggja vegkafla hér á leiðinu frá Kambstanga út á Vatnsnes. Þetta verða 7 km en þá eru 60 km eftir. Sveitarstjórinn segir vissulega gott að fá þennan kafla og þau hafi beðið eftir þessu útboði í og annað ár.
Það sýnir kannski best hver undirbúningur að vega gerð taki langan tíma. Þess vegna er það pínlítið svona öfugsnúið að þetta sé verið að gera þetta í svona litlum bútum í hvert sinn. En því megi ekki gleyma að Vatnsnesvegur er kominn á samgönguáætlun. Að vísu ekki fyrir ná síðasta tímabil núgildandi áætlunar sem eftir 7-10 ár. Það baráttumál og hefur verið og verður áfram að hnika því framar þannig að það verður hægt að ráðast í úrbætur á veginum mun fyrr. Og þessar vondu samgöngur á Vatnsnesi hafi áhrif allt samfélagið. Ástandið sé mjög erfitt fyrir grunnskólabörn í skólaakstri og margir íbúar fari veginn daglega til og frá vinnu. Þá fylgi holóttum vegi, bæði slysahætta og aukinn kostnaður við slit á bílum og dekkjum. Plús það að þetta verður hamla líka uppbyggingu í ferðaþjónustu og annarri atvinnustarfsemi hér á nesinu sem að skipti líka máli. Þannig að samfélagslega áhrifin eru mjög víðtæk. Og þá er það Kastljós kvöldsins Bergsteinn. Hvað ætlið þið að bjóða upp á? Við fjöllum vitaskuldum snjóflóðin austur á fjörðum. Við ræðum við Jón Björn Hákonarsson, bæjarstjóra í Fjarðabyggð hér rétt á eftir og líka sveitastjórnarfulltrúa Múlaþings á Seyðisfirði en þar fjall flóð á mannlaust hús nú síðdegis. Við vindum svo kvæð okkur í kross og fjöllum skaðaminnkandi úrræði en bregðum okkur líka norður á Akureyri þar sem verk Ragnars Kjartanssonar með Visitors sýnt á listasafninu við miklar vinsældir. Takk fyrir það Bergsteinn og við ætlum þessu næst að líta á hvað muni bera hæst í íþróttafréttum kvöldsins. Þrennan sem Aron Einar Gunnarsson skoraði gegn Liechtenstein í gær er aðeins önnur þrennan sem íslenskur Karl skorar í keppnisleik með landsliðinu. Heimir Hallgrímsson stýrði Jamaíku á móti Mexíkó í þjóðadeild Norður og Mið-Ameríku í gærkvöld. Og Viggo Kristjánsson landsliðsmaður í handbolta spilar ekki meira á leiktíðinni vegna meiðsla. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Þrjú snjóflóð féllu á byggðina í Neskaupstað í morgun og eitt þeirra hafnaði á íbúðarhúsi. Hús voru rýmd í Neskaupstað, Eskifirði og Seyðisfirði. Hátt í 500 manns þurftu að yfirgefa heimili sín, en þetta ein stærsta rýming síðar í tíma. Snjóflóð í Neskaupstað ruddi sér inn glugga og yfir sofandi fólk. Faðir þurftu að grafa dóttur sína upp úr snjóskafli. 10 manns þurftu að láta gera að sárum eftir glerbrot. Forsætisráðherra Ísraels hefur frestað umdeildum breytingum á dómskerfinu sem hefur verið mótmælt vikum saman. Aukinn þungi færðist í mótmælinni í gærkvöld þegar varnarmálaráðherrann var rekinn. Lambakjöt verður fyrsta íslenska landbúnaðarafurðin til að hljóta upprunavottun Evrópusambandsins og skipa sér þar með í flokk með ítalskri parmaskinku, grískum fetaosti og frönsku kaffavíni. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það kom það íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið þið sæl.